Mae o wedi bod yn gyfle i fi ddatblygu fy sgiliau artistig o fod yn gweithio yn weddol fach ac yn fanwl ar y cyfan i weithio ar raddfa fawr mewn gofod benodol. Da ni wedi bod yn ffodus iawn i gael cefnogaeth Gyrfaol trwy Llwyddo'n lleol. Mae wedi'n galluogi ni i gefnogi ac ymestyn sgiliau rhai o'r bobl ifanc oedden ni'n gweithio gyda nhw eisoes, ond hefyd i gydweithio hefo pobl newydd. Da ni wedi bod yn awyddus i dynnu mewn i'r bwrlwm a rhoi cyfleoedd iddyn nhw hefyd. Ar yr un pryd yn datblygu'r busnes wrth wneud hynny. Fe brynon ni'r adeilad, yr hen llofft wyliau, felly nôl yn 2018, a sefydlu'r cwmni yn 2020, ac wedyn mynd ati i adnewyddu yr hen llofft wyliau i fod yn far caffi bwyty. O ddydd i ddydd dwi'n gweithio ar yr ochr hyrwyddo, yn cadw llygad ar y wefan a hefyd yn gweithio ar yr cyfryngau cymdeithasol. Oedden ni'n wyddus i ddatblygu'r elfen fwydlen, ac yn hynny o beth yn cefnogi Rhys Grêl a Cerwyn yn Prif Gogydd, a Rhys Grêl yn gweithio yn y gegin a hefyd blaen tŷ i ddatblygu sgiliau. Rhys wedi cael mynd lawr i weithio hefo Crwst yn Aberteifi. Cerwyn wedi bod yn gweithio hefo cogyddion lleol cyfarwydd i nifer brodyr Bari o'r Mar yn Gras. Da ni hefyd wedi bod yn gweithio ar yr elfen y wefan a hefyd yr elfen cynnwys ar y cyfryngau digidol, ac felly'n gweithio efo Dion ar yr elfen ddigidol a hefyd hefo Daniel Strello i ddewis a datblygu system archebu ar-lein, ac wedi galluogi iddo fo i gydweithio efo cwmni o Ddenmarc i ddatblygu system fydde'n galluogi ni i gael presenoldeb y Gymraeg yn amlwg yn y system hwnnw. Felly mae hwnna wedi bod yn ddatblygiad pwysig iawn i ni fel busnes. Mae Lea yn actor sydd wedi symud yn ôl i'r Gogledd, a mae hi yn allweddol wrth ddatblygu anian, sef cymuned i bobl ifanc llawrydd proffesiynol yma yn yr ardal. A wedyn wrth gwrs Manon, sydd wedi cael ei chomisiynu i greu'r Murlin, a mae wedi bod yn bleser mawr cydweithio gyda'r artist lleol i greu y gwaith campus yma, sydd yn rhan annatod nawr o ffabric yr adeilad. Dwi wedi bod yn gweithio ar yr Murlin mawr tu ôl i fi, sydd wedi bod yn brofiad difyr a brofiad newydd. Felly mae wedi rhoi cyfle i fi addasu a datblygu fy sgiliau. I ddechrau nes i gwneud chydig o frasluniau a hel syniadau wrth gymryd ysbrydoliaeth o'r lannau'r fennau a darnau wymon ac yr arfordir, a wedyn trio meddwl sut fysa dod ar brasluniau bach yn fwy ac yn gweithio ar raddfa fawr oedd yn fel yn llifo o un pen i'r llall. Dwi'n lwcus iawn o gallu bod yn gweithio yn Gymraeg a chydweithio yn Gymraeg. Mae o'n beth sy'n teimlo'n naturiol, a dwi'n teimlo'n ffodus iawn gallu gwneud hynny. Dwi'n meddwl bod creu a parhau i greu gofod lle mae pobl ifanc a pobl a theuluoedd yn teimlo bod yna le iddyn nhw yma, bod yna awyrgylch anffurfiol, croesawgar, Cymreig. Hynny yw bod y Gymraeg yn gwbl naturiol o'r funud da chi'n dod mewn trwy'r drws. I ni mae gallu gwireddu hynny wrth symud ymlaen yn gwbl allweddol.